Сылы этэҥҥэ туораан, күөххэ үктэнии, сайылыкка көһүү дириҥ суолталаах, күүтүүлээх кэм. Сайылык күнэ биһиэхэ үтүмэн үйэлэри уҥуордаан илдьэ кэлбит саха омугун үгэһин үйэтитии, тыа сирин туруу үлэһит киһитин өрө тутар, инники күөҥҥэ таһаарар сырдык сыаллаах. Ыам ыйын күүтүүлээх күнэ, Ньукуолун күнэ бүгүн. Сахаларга бу күн Саҥа дьыл күнүнэн ааҕыллара. Алгыстаах алаадьы, саламаат, кус миинэ иһэр кэм бүгүн Ньукуолун күнүгэр. Халыҥ хаар халбарыйан, тоҥ муус көтөҕүллэн, сайыммыт тиийэн кэллэ. Кэҕэ этэр, мутукча көҕөрөр, ньургуһун тыллар, күөх от бытыгырыы үүнэр, күөрэгэй дьырылас ырыата самаан сайыммыт кэлбитин биллэрэр. Маннык бэлиэ күнү уруйдаан, айхаллаан тураммыт, сахалыы сиэрбитинэн, урааҥхайдыы үгэспитинэн самаан сайыны Ньукуолун күнүн көрсө Бологур тыа хаһаайыстыбатын производственнай кооперативын Липпэлээх тас хочо сайылыктарын үлэһиттэрэ ыраастаныы салама ыйааһынын сиэрин-туомун оҥордулар. Билиҥҥи кэмҥэ айылҕаны харыстааһын боппуруоһа сытыытык турар. Онон бу туом ис хоһооно дириҥ, дойду иччитигэр сүгүрүйүү, төрөөбүт дойдуга истиҥ иэйиини үөскэтэр. Өбүгэбит үтүө үгэһэ билиҥҥи ыччаты үтүөҕэ-кэрэҕэ үөрэтиэ, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн иһиэ диэн биһиги эрэнэбит. Ыытыллыбыт туоммут сиэрдэннин, этиллибит алгыспыт баһа сыаланнын. Барыгытыгар чөл туругу, уйгулаах олоҕу, сайдыыны, барҕарыыны баҕарабыт.